Aujourd'hui, dans Pop Life, on parle d'un mec qui est très vite passé d'étoile montante de la country US à rockstar et créateur de séries animées, Sturgill Simpson. Il a un blaze de cow-boy et c'est pas pour rien, Sturgill Simpson est né dans le Kentucky et depuis 2013, il a publié 4 albums incroyables qui ont repoussé les frontières de la country music, un genre ô combien méconnu en Europe, pour s'aventurer dans les territoires étrangers du rock, de la soul et de la musique alternative. En 2016, il cartonne aux US avec In Bloom, une reprise de Nirvana aux accents très Chris Isaak. Malgré un gros succès critique, la musique de Sturgill Simpson, souffrant sûrement des clichés associés à la country, a du mal à s'exporter hors des États-Unis. Mais la donne va probablement changer cette année à la faveur de Sound and Fury, un nouvel album sorti le 27 septembre, simultanément dans les bacs et sur Netflix, puisque chaque titre fait l'objet d'un film d'animation. Difficile de ne pas penser à un projet à la Gorillaz avec cette musique qui mélange les influences et ce clip intégralement animé. Pour ce projet qu'il a écrit de A à Z, Sturgill Simpson s'est allié avec 2 têtes brûlées venues du Japon. D'un côté, Takashi Okazaki, le créateur d'Afro Samurai. Et Junpei Mizusaki, le réalisateur de Batman Ninja. Autant vous dire que ce projet est validé des pieds à la tête, l'aspect animation étant tout aussi impeccable que l'album lui-même, bourré de tubes et prouvant une fois de plus que la country est un genre polymorphe qu'on a tort de ne pas observer avec un peu plus d'intérêt ici en France. Sturgill Simpson, Sound and Fury, c'est de la balle. Aujourd'hui, dans le Rewind de Pop Life, je vous le dis, le plus gros tube de Whitney Houston est à la base une ballade country de Dolly Parton. Et oui, c'est I Will Always Love You. What? Et ouais, non seulement c'est une chanson de Dolly Parton, mais en plus, elle a refusé de la filer au King en personne, Elvis Presley. En 1974, Elvis propose à Dolly Parton d'enregistrer sa chanson I Will Always Love You. Elle refuse car Elvis souhaite, en plus des ventes d'albums, obtenir la moitié des royalties, qui reviennent de droit à Dolly Parton. Évidemment, comme tous les plus grands tubes country, personne en France n'avait jamais entendu la moindre note de I Will Always Love You, jusqu'à ce qu'un jour de 1992, Whitney Houston ne sorte ce qui allait devenir le plus gros hit de sa carrière, le morceau qui allait rester en tête du top 50 pendant 13 semaines, le seul truc dont on se souvienne du film Bodyguard, et là, soudainement, tout le monde connaît par cœur un morceau de Dolly Parton. Whitney Houston gets credited, the late great, for I Will Always Love You, but that's actually a song penned and also previously recorded by Dolly. That's her song. Yes, but she made it so much more. She did. I always told her, you know, people said, that's Whitney's song. I said, that's okay. She can have the credit as long as I get the cash. Yeah.